Атырдьах ыйа курааннаан оттооһун үлэтэ тэтимнээхтик барар. Сүөһү кыстыгын быһаарар эппиэттээх компания сезоннааҕы соруга бу күҥҥэ 72% туолла, салгыы Екатерина Аммосова кэпсиир. Тыа хаһаайыстыбатын академиятын механизациялаах биригээдэтэ тиритэ-хорото оттообута ыйтан орто. Быйыл күөх хонууга 100 гектардаах сири эбии түүлэһэн, сэрбэйэри ордорбокко, тимир көлөнөн оҕустараллар. Тиргиччи үлэлии сырыттахха, техника моһуоктуура олус кыһыылаах. Ол да буоллар, алдьаммыты уларыта охсоот, трактор тыаһа ньирилии түһэн, күҥҥэ 20 гаалаах сир тэлгэнэр. Уу кэлбэтэх буолан от, от үүнүүтэ мөлтөх гынан баран, ходуһа кэҥээн от баар. Академия быйыл үс биригээдэни тэринэн турар. Итинтэн икки илии звенота Бүлүүлүүр суол кытыытыгар бааллар. Онтон толору механизациялаах звеноҕа үс трактор күүһүн туһанан түөрт киһи үлэлиир. Тыа хаһаайыстыбатын академията уопсайа 200 сыспай сиэллээҕи уонна 80 хороҕор муостааҕы иитэр. Маныаха бу күҥҥэ 205 тоннаны бу механизациялаах звено оттоото. Былаан лаппа куоһарыллан отчуттар санаалара бөҕөх, эбиитин ардахха былдьаппакка барытын күөхтүү хомуйан утары баазаҕа тиэйэн кыстаан иһэллэр. Урал массыынанан тиэйэбит 12 рулону. Ити бартаатын ылан бараммыт бэйэбит мас баайаммыт самодельный оҥороммут 12 рулону тиэйэбит. А так бээтинэн буоллаана 9 эрэ рулонулар. Уонна буоллаана биир биэс массыыналаахпыт. Онтуга буоллаана эмиэ тиэйэр. Отчуттарга студеннар тахсан үлэҕэ тэҥҥэ түсүһэллэр. Даҕатан эттэххэ, күн бэҕэһээ түөрдэн эдэр киһи ыраах Өймөкөөн улууһугар айаннаата. Сарсын эмиэ биир оччо студент барыаҕа. Өймөкөөҥҥө билигин балаһыанньа уустук. Ходуһа 70 бырыһыана ууга сытар. Дохсун ардахтан ордук иккис бороҕон уонна төрүт нэһилиэктэрэ оҕустардылар. Айылҕа моһуоктаабатаҕа буоллар, өймөкөөннөр 4800 туонна кэбиһиэхтээхтэр этэ. Ону билиҥҥитэ 19 эрэ бырыһыанын толордулар. Биһиги эбии аһылыкка, сенажка, комбикормҥа эбиэскэ бу улууспутан тиэтэргэ эмиэ үлэлэһэ бу министерствоны Бэйэбит баҕаһанабыт бу ыаллыы сытар Томпо улууһуттан сенаж сатылаһыппытын барабыт. Бесичка тоннаны. Араас кыһалҕа да эрийдэр бу сайыҥҥы оттооһун үлэтэ республика үрдүнэн эриэ-дэхси. Бу күҥҥэ 367 тыһыынчаттан тахса от кэбиһилиннэ. Улуустарынан көрдөххө, томполор, сунтаардар, хаҥаластар былааннарыттан аҕыс уоннуу бырыһыанын толордулар. Уус Алданнар, мэҥэлэр курааны куоттарбакка сүүрбэлии отуттуу тыһыынча туонна оттоохтор. Оттон уу икки, уот икки эрэйдээбит улуустарыгар эмиэ от үлэтэ күргүөмнээх. Таатта Чурапчы куһаҕаны оттуу иһэр. Чурапчы 75 бырыһыанын оттоон олорор. Бүлүү бөлөхтөрө үчүгэйдэр, былырыҥҥытаар олох куһаҕан ох тиһэллэр. Күн-дьыл туран биэрдэҕинэ бу күннэргэ 89 бырыһыаҥҥа тахсыахпыт. Күнү-дьылы кэтэн көрөөччүлэр этэллэринэн, бый 21, 23 күннэригэр киин улуустарга кылгастык ардыаҕа. Ол эрээри балаҕан ыйыгар диэри сүнньүнэн кураан халлаан туруоҕа. Оннооҕор сорох күн 25-тэн үөһэ кыраадыстаах.